¿Sabías que las tormentas solares pueden causar graves daños a la tecnología y las infraestructuras terrestres? Una tormenta solar es una explosión en la superficie del Sol que libera enormes cantidades de partículas cargadas en el espacio. Estas partículas pueden interactuar con la atmósfera de la Tierra, causando auroras brillantes en los polos, pero también pueden interferir con la electrónica y las comunicaciones satelitales. En casos extremos, una tormenta solar severa podría causar apagones masivos, cortes de energía y daños a los sistemas de transporte y comunicación.